Jadi mau dicarekan mana bat musuh lento, semua itu jadi dicarekan. Nya kamu sebagai kakak aja dulu di sini. Ini konsiran langsung. Kalau orang ini jadi ojo jangan cek pasnya wae mah. Ternyata guys, orang mana nggak tahu kenal ini. Oh gitu jo dosa jo. Nanti ini anaknya kerja lain, anaknya tahu. Kok jadi belah dia kurang terus itu bukan nakit itu. Kok mana dia lagi kurang? Tuh ada jelas. Tuh. Mangan dulu kameranya dari itu. Silau. Aku masuk Facebook. Tuh, yang pas di sini juga buat share. Salah kita share. Usman kan. Guys, ini yang di guys. Tidak sama. Izin Marco. Kuat itu deh. Banyak cek kawan lagi terus apa aja Jadi gelaan batur, supaya masak di gelaan lah. No politik. Oh, jadi kamu nggak pakai masker, saya videoin. Jadi nyamuk ini. Sekedalin. Kamu ngawan, gue bisa halus kabur duluan, goblok. Udah. Bener. Si Ijal, video si Ijal oke. Akan mau masker. Lu tuh si Ijal tuh pakai masker. Di video Sok ban. Ya ngomong celok asalnya. Pada bulan ya. Sok. Nambah hiji nggak ada di pasar. Dunia bikulin yatim solihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa junudihil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik firli wa walidayya amin. Wa ila hadratin jamil anbiya'i wal mursalin wa malaikatal muqarrabin. Ushaila hadratin Nabi Ibrahim alaihissalam wa hadratin Nabi Sulaiman alaihissalam. Wa ila hadratin Nabi Khidir alaihissalam wa hadratin Nabi Musa alaihissalam wa hadratin Nabi Isa alaihissalam. Nas'aluka Allahumma ijabah bimujizatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma hashim maqasidana wa muradana bi barakati sadatina Abi Bakrin wa Utsman wa Umar wa Ali wa ala baqiyati sahabati Rasulillahi ajma'in. Nas'aluka Allahumma ijabah bi barakati amalihim
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya. Wa ila hadratin jamil awliya wal ulama wa mu'allifin wa syuhada wa sholihin wa shodiqin wal alimin wal mutalimin wa sunna ulaika rafiqa. Wa syahadatin Syekh Abdul Qadir Jalini Qadasul Syura wa ila Syekh Abdul Muya Safar wa di Pamijahan wa ila Syekh Ibrahim radhiyallahu anhu wa ila wali songo nafana pamubarakan wa bi amalihim. Nas'aluka Allahumma ijabah bi karomatihim wa bi maunatihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbirli wa liwalidayya. Wa ila hadratin Syekh Maulana Yusuf wa ila hadratin Syekh Maulana wa ila hadratin Syekh Maulana Bokwa wa ila hadratin Syekh Maulana Abdul Kahfi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya. Wa ila arwai abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadatina wa amamina wa amatina wa khalina wa khalatina wa masyayidina wa ladina usana ladin jamil ahlul kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati ahya'i minhum wal amwat wa atuhum billahi wa sanil arwahi wa hanbali wa mujakari wa mu'arifin wa muhdari wa musadiqi wa sanil arwahi wa sanil arwahi wa jajatuhum wa faruhum wa talabulina fanulinakum mubarakan wa bi'amalihim. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'ashiqabrahum waj'alhum min ahlil jannah. Nas'aluka Allahumma ijabah bi barakati ulil Qur'an wa bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya. Mudah-mudahan sadayana pamuksa dan Allah sadayana ayat. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
nasi minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wallahu bilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yahasibkum billah fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tu'akhidhna in nasina kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tu'akhidhna in nasina wa'fu 'anna waghfir lana anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Birahmna ya arhamar rahimin wa rahmatullahi wa barakatuhu innahu hamidum majid. Innama yuridu Allahu liyudhhibakum rijsal baiti wa yutahhirakum tathira. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanalu bil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuqabil awaiju wa tunalu bil raqaibu wa husnul awatimi wa yustasqa qamamu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli malumillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanalu bil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa bil awaiju wa tunalu bil raqaibu wa husnul awatimi wa yustasqa qamanu bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli malumillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salam
tanalu bil uqadu wa tanqariju bil qurabu wa tubda bil awaiju wa tunalu bil raqaibu wa usulawatimi wa yustasqa bomamu bi wajil karimi wa ala alihi wa sahbihi kulli lamati wa nafasin bi adadi kulli manulillah salim radhiyallahu ta'ala sadatina ashabi rasulullah ajmain hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqaqa ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiyya ilal adqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghayshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya rahmana bil ghaib. Fabashshirhu bi-maghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wattib' lahum masalan ashabal qaryah idh jaa'a mursalun idh arsalna ilaihim muslimin fakadzabuhum fa'akhadna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma 'alaina illa al-balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna 'adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum in tukiltum ma antum qaumun musrifun. Wa jaa'a min aqsal rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma ana alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Ataitu min duni aliyatan yuridni rahmanu bidurin la tughni anni syafa'atuhum shay'an wa la yunqidun. Inni dalammi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila udkhulil jannah. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wa ma ja'alna ala qaumi bimarin min dunni min as-sama'i wa kunna bil-jilid. In kanat illa sayatan wahidatan faidahum ghamidun. Ya sifatan alal ibari ma yatim wa rasulin ila kanu bihi yastajiyun. Alam yarakum mamlau bi'akulun yanami annahum ilayhim la yarji'un. Wa in kullu lamma jami'un ladaina mudallun. Wa ayatul lahu al-maitatu ahyayna
aswaidihim afala yasirun. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa ayatul lahumul lailun nasra'u bihun nahara wa idahum muslimun. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha. Dzalika taqdirul azizil alim. Wa qamara qadarnahu manazilata lakal ujuril qadir. La samsu yang bagi laha tubrika qamara wal lailu sabiqun nahar. Wa kullu
Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim
بالحق والعدل صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والعاتق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وسلم على الله تبارك وتعالى وصحبه رسوله أجمعين آمين يا رب العالمين alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan amin ya rabbana lakal hamdu kama tarena bil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi nabi amin jamil ahwal wal afat wa taqilana bi jamil ajat wa tuhiruna bi amin jamil syai'at wa tarbuna bi darajat wa tubaliguna bi asawiyat min radabil ayati wa ba'dal mamat Allahumma ighfir lana dzunubana warhamna kama rabbayna shighara Allahumma aghnina bil ilmi wa syaina bil ilmi wa aqina bi taqwa wa bil afiyah Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa lanakunanna minal khasirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin Allahu latifun bi qadiyatikum mayasha wa huwal qayyumul aziz Allahumma rzuqna rizqan katsiran halan thayyiban wasi'an mubarakan fi min ghairi darin wa quwwatin wala ta'abin wala masaqatin minna innaka ala kulli shay'in qadir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdaril adim Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa innal hisab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
Firli wali walidayya amin. Ya Rabbi bil Mustafa Malik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami wal habib ladhi turja syafaatu li kulli auli mina wali mudaimi maulaya salli wa sallim daiman abada ala bika ghairi haqi kulli Ya Rabbi bil Mustafa Malik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami wal habib ladhi turja syafaatu li kulli auli minal wali mudaimi maulaya salli wa sallim daiman abada ala bika ghairi haqi kulli Ya Rabbi bil Mustafa Malik maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami wal habib ladhi turja syafaatu li kulli auli minal wali mudaimi maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika ghairi haqi kulli Jangan kopi jangan tuh. Sengaja. Firli wali walidayya amin.